көзді зар вақтында сескеніп мен ояндым. Сеслер чықты алада, пенжереге ұзандым. Көрсем көкте турналар, юксеклерде ұчалып, қамлы сеслер чықарып, тынычлықны бозалар. Уча олар тезлікнен, дүлбер көйлер үстінден, сырыланып ұчалар, ұзаққа йол тұталар. Ән алда ата турна, йол көстеріп қалғанға, юксеклерге әвелей, сүрісіні етеклей. Гөл четінде чалылар, анда қалды ювалар, бар келсе турналар, келіп анда қонарлар.